Nawr i bori trwy'r papurau ar eich rhan chi, neb llai, Nigel Owens, Iwan Rheon, Lara Catrin a Gwion Tegid! Mae pawb yma! Waw, gret! Pawb yn iawn, pawb yn hapus. Diawn, Nigel? Ydw, fe da. Iwan, newn ni ddarchu gyda ti. Stori yn The People. Ie. Be sydd â ti ni? Wel, mae Katie Price di penderfynu bod eisiau prodi... Katie Price, pwy yw hi ta? Sa'n siŵr, rhywb glywed yn dan i'n blaen. Ond, ie, mae hi di penderfynu prodi Alex Reid nawr wedi ennill Big Brother. Ie. Felly, mae hwnna'n od yn dydi e. Ydi, mae'n od bod hi di penderfynu hwnna ar ôl fe ennill a cael llwyddiad o lafar o sylw. Ond wy'n credu bod nhw mewn cariad go iawn. Ti yn meddwl nawr? Wy'n meddwl bod nhw, ie. O ddifri nawr? Na. Oce, maen nhw'n mynd i gael 1.75 miliwn am briodi, yn ymwneud sôn. Ie. Gwyr cariad. Ie, cariad. O, ie, go iawn, ie. Gan Cylch Grawn, ie, rhywle. O'n i'n meddwl bod i priodi efo Pete Andre neu rhywbeth. Ie, nath i briodi fel, do. O, ie. Gwyr cariad. O, ond yna'n gwyr go iawn, yn dod e, ie. Oedd. Ond nath nhw orffen pan oedd hi yn y jungle. O, ie, ie. Ond... Ond y bach yn... Oedd yn neis iawn, oedd e. Na, ti'n fan o Jordan? Na. Nigel? Na, rw. Lara? Na. Gwion? Rili, ie. Ti'n Nico Jordan? Oce. Neb yn Nico Jordan? Peter Andre. Peter Andre? Cam Peter, ie? Chi'n Nico Peter Andre? Dwi'n licio Peter Andre. Na fe? Chwarae teg fa, yn to. Chwarae teg pam? Cheesy pop. Great, pawb yn Nico Cheesy Pop. Pawb yn Nico Cheesy Pop. Shmai. Ie, felly, pob look iddyn nhw? Ie. Gwyr cariad. Nes gofio chi cariad ar fore di sydd o fyrra. Mae'n ei fi ddim yn hapus. Oce te, Mr Nigel Owens. Ti'n iawn? Fi'n arw. Be sydd â ti ni yn y news of the world? Wel, ti'n meddwl pan ti'n chwaraewr pêl drôn i'r rygbi a ti'n neud ydi dal yn ôl, ti'n gwybod bod ti'n neud bod yn iawn, ond ydi dal yn flan fit. O! Ti'n neud bod yn anghywir. Pwy sy'n na? Pwy sy'n na? John Terry Drian wedi cael ei ddylan... Waw, mae'n fel Jeremy Kyle yma. Cot. Cot. Ie, cot. A cwrs, mae'n Captain Lloegr, wel, ar hyn o bryd. Captain Chelsea, fyd? Oeddi, ond dwi'n mynd pwy mor i'r... Felly, dde bara fel Captain Chelsea, dwi'n mynd credu neith y bara yn hir fel Captain Lloegr, dwi'n mynd credu. Dwi'n mynd roedd yr holl ffys yn. Be sydd wedi digwydd? Ie, wel, mae wedi bod yn cael un o'r flings yma gyda... Chwarae oedd hi cartre? Oeddi. Hei! Na'r unig pryd, mae wedi sgori oedd hi cartre. Tro cynta. Wayne Bridge sy'n chwarae gyda fi. Ie, i ex i. So dwi'n mynd gwybod os oes unrhyw gwmpa mas yn gwnnw, dwi'n mynd credu ni, achos ex i fi, ond... Na, fi'n credu bod i ddeddiau fel Gapten Lloegr yn dod i ben, fi'n credu. Os mae rhaid i ddangos fel siampl, fi'n credu, os pan ti'n gapten o lad, ti'n mynd rhaid bod ti'n whiter than white, fel maen nhw'n gweud, yn anffodus, dwi'n ddim. Iwan, ti'n gyfarwydd o'r stori yma? Ti'n fan o Man U yn dweud? Ydw. Ti'n fan o John Terry fyd, neu ti'n beth o'r stori yma? Ti'n cysau John Terry, siwr fod, dweud? Ie, wel, wedi'n cysau. Ond, na, wel, mae wedi bod yn fach gan drwg, dydy e. A wy'n credu, credu bod yn heiddi bach o... Chwyddio. Falle, na, gen i wraig, fel fydd hi'n... Wel, fydd ddim eisiau bod yn fe, anyway. Oce, Gwion, mae'n swnio fel bach o opera sebon, fan hyn. Na, mae e. Oedd ddim yn joc. Yn gwbl. Mae e. Ne, mae o. Ond mae e'n digwydd. Beth ti'n meddwl o'r stori fo? Dwi'n gwybod beth i broblem efo Peldroedwr, yr Ashley Cole gynta. Ie. A Wan John Terry, dwi'n gwybod. Chelsea. Dwi'n gwybod, ie, Chelsea, do, dyna'r broblem. Dwi'n gwybod beth sy'n fyna. Dwi'n gwybod beth i broblem. Beth sy'n digwydd yn rygbi, Naj? Mae wedi, rwy'n gwybod, oedd Loris Delalion gapdyr y Lloegr, fe'n gwybod bach o ffwdan yn y wasg, rhyw beth i ffach beth i ddeng blynedd yn fi'n cael. Fe'n gwybod ei golli i fi fod yn gapdyn ar ei wlad ar y pryd ni. A wedyn, na pryd oedd Martin Johnson wedi bod yn gapdyn, a fi oedd yn gapdyn llwyddiannus iawn. So, dwi'n yn gwybod, felly yw'n gwared John Terry, a rhywun arall yn gapdyn, a felly gwni weld Lloegr yn ennill cwpan y byd. Na. So, mae'n mlaen ar y nodyn yna, Lara a Gwion, stori am... yn Wales on Sunday, stori yn Wales on Sunday. Ia, stori sy'n deud bod gen Cymru ddim talent. Beth? Yn union! Mae yr X Factor di bod i Gaerdydd i'r auditions yma. Ag, neu Britain's Got Talent. Neu Britain's Got Talent, sorry. No, no. A maen nhw wedi dweud, yr oes gen nhw yng Nghymru ydy Dancing Dog oedd yn gwrth o dawnsio. Teenager oedd yn torri coed. 71-year-old belly dancer. A male lab assistant dressed as a French maid. Da iawn ni.
Da iawn ni. Talentog. Gwy aros na dalent yng Nghymru? Dwi'n meddwl bod yna. Mae yna ddigon. Da ni'n gweld yna o'r Steddfod yma lle. Ie. Da ni'n gweld yna sioi. Ei, gan chlon i'r Steddfod yma. Mae'n wir. Ie, ond beth sy'n gwyllio fi am hwn ydy. Mae'n deud yma. Judge Amanda Holden expressed the disappointment at the lack of talent Wales had produced. Ond, a dwi'n dod dydd pwy ydy Amanda Holden. O, mae Gwian di gwylltio. Mae Gwian di gwylltio. Dwi'n mwyn gwybod be mae hi di wneud. Bo, Mr. Thymil, Simon Cowell, yn gwenyn, weird. OK. Nige, os yna dalent yn Cymru yn gloi? Mae di gwneud dalent yn Cymru, ose. Dwi'n mwyn ceri y lwydydd yr urdd a ceri di mudiadau'r ffermwyr ifanc. Mae di gwneud dalent, ond yn anffodus mae pethach fel wylo yn yr X Factor. Os maen nhw'n moyn talent, maen nhw'n moyn pobl sydd ddim y talent hefyd, neu mae'r rhaglen yn mynd i fod eitha boring. Felly fi'n cedi bod bach fwy tu ôl y stori na, fi'n cedi na bod diffyg talent yn Cymru. A pobl yn ymddangos ar Jonathan Ross wrth os yma fyd. Mwy gan Iwan Rheon, Nigel Owens, Lara Catrin a Gwian Teginus. Diolch fawr!